Shwmae a chroeso i bennod 4 o Colli'r plot, lle fydda i a fy ffrindiau Siân, Northey, Bethan, Gwanas a Dafydd Llewelyn yn trafod y nofelau sydd wedi dylanwadu yna ni, syrthio mewn cariad efo'n hoff awduron, hello T.H. Barry Williams, a be di'r term mae pobol Patagonia ni ddefnyddio am tumbleweed. A fydd Bethan ac Aled Jones, sy'n cadw trefn yna ni, yn cymharu'r adegau ddaru nhw gwarfod Stephen King. Da ni hefyd yn atab rhai o'r cwestiynau da chi di danfon i mewn dros Twitter, gan ddechrau efo'r un yma gyn Geraint Iwan. Sŵ môr Sir Fôn yn arddangos anifeiliaid môr. Ddim wedi lleoli yn y môr, ond mae sŵ mynydd Conwy wedi enwi am fod wedi ei leoli ar fynydd. Dim am bod nhw'n arddangos anifeiliaid mynydd. Pa un sy'n iawn? Pa un dylian newid? Mae rhaid i un newid. Mae'n embarrassing i Ogledd Cymru. Da chi'n gwybod beth i tumbleweed yn Gymraeg? Nôl yn 1991, nath am rawd a fi fodio i Patagonia. Dyna dys. So hwnna'n deitl da am lyfr bysa. Bodio i Patagonia. Oedden ni'n gweld y tumbleweed mae'n chwythu draws y paith. A nath ar y foi ddysyn ni na cabbage bach. Da ni'n gael ei hwnna. Bethan. Mae'n neis cabbage bach. Gwylistio. Mae'n foi, de. Mae'n foi mewn bar yn Patagonia fan yn dweud wrth pawb. Nes i ddeud Bethan Gwanas, mae cabbage bach. Oedden ni'n cael tumbleweed. A nath i coelio ni. A safe. Ti'n credu bob gair ddita ddo? Dwi'n credu bobl Patagonia 100%. Be arall ydw ddodd ach? Na paid ata. Dwi'n meddwl bod gyn Bethan Hughes cwestiwn callach. A mae'n ni, dwi'n meddwl, Siân, sa chdi'n atab hon gyntaf. Mae Bethan di gofyn ar Twitter, be am sgwrs am sut mae'r hyn da chi'n ddarllen yn dylanwadu ar eich sgwennu? Mae hwnna gwestiwn mawr. Mae dibynnu beth ti'n olygu. Ysdi, dwi poeni weithiau bod pethau'n dylanwadu yna fi pan dwi yn sgwennu. Cos dwi'n gwybod, pan o'n i sgwennu yn y tu hwn, o'n i'n darllen un o lyfrau Carol Shields, Happenstance, dwi'n meddwl, a sylweddoli wedyn bod dwi'n beth ydw sbonio, di rhythm neu'r speed o'n i'n gwllwng gwybodaeth yn debyg. A mae gennau rhyw o fergoel am hwn ni. A os dwi'n sgwennu nofel Gymraeg, dwi'n teddu beidio darllen nofela Cymraeg yn y cyfnod yna, neu darllen nofela Saesneg, neu darllen stwff ffeithiol Cymraeg. A dwi wedi clywed rhywun arall, falla Fflyr Dafydd, dwi'n siŵr, yn deud rhywun peth. Mae yna rhywun arall. Carol Lewis sydd ddim yn darllen. Carol Lewis, ia. Dwi'n darllen rhywbeth hollol wahanol. Ti'n meddwl, oeddech chdi'n dweud bod yr rhythm o'r gollwng y gwybodaeth yn debygu yn Carol Shields. Ti'n meddwl fysa unrhyw berson arall y blam dan chdi wedi pigo fyny ar hynna fel awdur? Ond oedd o'n neud i chdi deimlo fatha bod o ddim yn Siân Northey? Dwi'n meddwl sy'n neb arall yn sylwi. Ond fysa nhw'n sylwi fatha, di hwn ddim yn cweit swnio fatha llais Siân? Nes i'n sylwi. Wel, oedd i'r nofel oedolion gyntaf hynna, felly oedd gennau'n llais. Dwi'n gwybod, dwi'n meddwl sy'n ni'n cael yn effeithio gen rhywbeth hollol wahanol i beth dwi'n sgwennu naturiol. Os y lyfrau ti'n teimlo sydd wedi bod yn dylanwadol yn chdi ar hyd yr adag, fatha trwy dy yrfa sgwennu? Na, gos mae'n newid. Wir, dim un fatha, ti'n meddwl, Na, cos o'n i'n mynd drwy'n silffoedd wan, cos oedd ni ryw gydweld bod ni'n di sôn am hyn, ac o'n i'n tynnu llyfr i ffwr ac wedyn o'n i'n meddwl, ia, mae hwnna hefyd. Mae hwnna di neu fi fod eisiau sgwennu hynna a... Bob dim, de. Bob dim, ia. Da. Fe amdana chdi, Dafydd? Mae'n ambell i lyfr lle, er enghraifft pan o'n i'n blentyn, o'n i'n meddwl bod stwff rôl dal. O'n i'n meddwl bod o jyst yn mor wych. Ac oedd o'n mynd â fi i fyd hollol wahanol achos. A hefyd, tegwch, o'n i'n meddwl bod llyfr Llewod hefyd. Ia, ddim yn gret. Heinia'n gret, achos dwi'n meddwl beth yn gret yn y cyfnod yna hefyd oedd
doedd na ddim gymaint o hynny o lyfrau blant neu bobl ifanc. A dim meddwl oedd y Llewod yn rhywbeth lle oeddech chdi yn teimlo bod o'n Gymreig, a straeon yr cymeriadau yn Gymreig ac yn Gymraeg hefyd. Ond oedd eitha lot o fatha, dwi'n cofio teimlo fatha bod yna bron craze yn yr ysgol, fatha Llewod, fatha oedd o un o'r pethau Cymraeg gyntaf, lle oedd pawb yn gwybod amdano fo, pobl yn obsesio amdano fo bron. Chwarae Llewod. Ac oedd o'n oedd o'n boblogaidd hefyd, achos dwi'n meddwl dyna beth yn gret, oedd bod bobl yn plant yn siarad am gynnwys y llyfrau yna. Nid yn unig yn ystafell nosbarth, ond y tu allan. A dwi'n meddwl bod yr gyfres yna o cweit wedi cael digon o gydnabyddiaeth. Dwi'n meddwl. O'n i rhy hen. I Llewod? O'n i wedi tyfu fyny, o'n i'n tyfu'n rhy hen i'r Llewod pan ddoth y Llewod allan. Ti di darllen nhw? Do wedyn, fel oedolyn de, ond dwi'n teimlo reit gen fi genus achos ti'n ma'n cael y buzz na fel plentyn neu gwyd pan ti'n darllen fel oedolyn. Sef beth oedd ti'n sôn am hwn. Yn achos di, be oedd o? Yr Hen Testament? Cabbage bach. A gwele. Gabbage bach. Pan oeddech chdi'n ifanc? Pa lyfrau? Pa lyfrau? Bethan. Wel, dwi wedi meddwl am lyfrau oedolion fwy, achos beth oedd hi'n meddwl i'n syth oedd, a fel o Siân yn dweud, ti'n meddwl sa'n neb yn sylwi bod llyfr Carol Shields di, effeithio'r dy sgwennu di. Goelwch i byth, ond pan o'n i'n sgwennu Efa, cyfres y melanau, ar gyfer bobl ifanc, nes i ddeud o bod y chwaer di dweud bod y bennod gynta'n boring, a bod fi di gorfod sgwennu prolog. Wel, be o'n i'n ddarllen tra o'n i'n sgwennu'r prolog oedd Abermandraw, Rhys Iorwerth. Nice. A iachyd mae'r boi na'n gallu sgwennu. Ynddi. Fel nofel, dim yn gweithio'n 100% achos does am llawer o strwythyr iddi. Mi fydd gyda fo fwy o strwythyr yn y nofel nesaf, dwi'n eitha siŵr. Ond beth sy'n cryfder Rhys ydy'r ffordd mae'n rhoi geiriau at ei gilydd, mae mor bwerus. A mae o'n defnyddio geiriau mor wahanol, mor ddewr, mor ffraeth, a mor reiddiol. Nath o just ynghyffroi. A nath o'n bendant. Nes i wneud penderfyniad, dwi'n mynd i drio bod fatha Rhys Iorwerth fan. Nice. Dydw i ddim. Imitation is just a serious form of flattery hefyd. Ie. Ti'n gwybod, edmygedd llwyr. Ond os ych chi'n darllen y prolog, ie. Dwi'n siŵr fydd o'n gobsmacked, be bynnag dy hyn yn Gymraeg. Ond nath o wir yn ysbrydoli fi, a tas ych chi'n darllen y prolog, fys chi'n byth yn dweud bod na'n byd Rhys Iorwerth aidd ynddo fo. Ond yn sicr fel Siân yn dweud rhythm y peth oedd o. Mae hyn yn swnio'n ponsi, ond o'n i'n Bethan Gwanas eiddio yr Abermandraw. Hwna'n neud fi eisiau mynd yn ôl i ddarllen nhw. Ydy hynny'n beth da neu beth drwg? Swn i'n meddwl bod o'n beth da, yndi? Wel, os ti dal yn teimlo fel chdi, O'n i'n mynd i os ti dal yn teimlo'n drew i dy lais di. Ie. Ond alla ma dim chdi ydy'r person chwaith i ddeud os di'n swnio fel chdi. Dwi'n cofio golygydd yn deitha i flynyddoedd yn ôl. Dwi'n meddwl hyn lot. Oedd ar ôl y nofel gyntaf, dwi'n meddwl ac o'n i roi llwyth o bwysau yn ymwneud hyn. A nath o ddeud, stopia drio sgwennu fatha Manon Steffan Ross. God, dwi yn weithiau dyna sgoffa fi'n just stopia neud rhyw bloody lol fel hyn bod mi'n just sgwennu'r stori'r gloman. Mae hwnna yn i bawb ydy, just sgwenna'r stori'r gloman. Neu, be di cloman gwrwyd? Clomyn. Ond, nôl at ysbrydoli nath o, achos sydd eisiau nôl at yn steil i'n llwyr wedyn, just y prolog na oedd rhythm Abermandraw am chydig. Ond wedyn, da ni wedi bod yn sôn am strwythyr ynddo, a nes i'n bendant. Da chi wedi darllen The Commitments Roddy Doyle? Do, Neu gweld y ffilm? Wel, pan o'n i'n sgwennu'r nofel gyntaf amdani, am merched rygbi, o'n i angen strwythyr. Ac o'n i newydd darllen hwnna, ac oedd i strwythyr o mor amlwg, criw o bobl hollol wahanol i'w gilydd yn Nilyn, yn dod at ei gilydd i greu band. Wedyn,
dyn nhw dda iawn i ddechrau, ond wedyn maen nhw'n gwella, a pan maen nhw ar ei gorau, maen nhw'n gyd yn ffrio ymysg ei gilydd, a mae'r band yn chwalu. Ond hei, oedd nhw'n special am chydig, a dyna'n union ydy'r strwythyr sydd yn nofel amdani. Da. Achos oedd Helen Fielding di neud na fo Bridget Jones' Diary doedd. Ydy mwy neu lai dwy'n strwythyr Pride and Prejudice. Felly, diolch byd newydd. Na, a beth sy'n ddifyr am hwnna di, os wyt ti'n neud o yn gwbl ymwybodol, neu ydy o yn rhan o dy is ymwybod di. Achos mae pethau wyt ti'n ddarllen yn dylanwadu, falle na wyt ti ddim yn ymwybodol ohono fo bob tro. A be o'n i'n ffeindio'n ddifyr ynglyn â be oedd ddudodd Siân yn gynharach. Os wyt ti'n sgwennu rhywbeth yn Gymraeg, yna wneud i ddim darllen stwff Cymraeg. Dyna beth ydych chi ddweud? Ie, wel, ddim yn rhyr un math o beth. Swn i'n dweud bod fi sgwennu nofel Gymraeg. Swn i'n darllen rhywbeth ffeithiol Gymraeg. Ond dwi'n teimlo fysa rhythm ac eirfa nofel rhywun arall yn treiddio rwsut i be dwi'n neud. Dwi union yr un fath o chdi o hwnna. Os dwi'n ganol sgwennu nofel, dwi ddim yn darllen ffuglen o gwbl. Pam? Achos yn un peth dwi isio darllen rhywbeth sy'n bwydo be dwi'n sgwennu mewn ffordd llai uniongyrchol. Neu alla mwy uniongyrchol, dwi isio bod yn nerd am ba bynnag bwnc dwi'n sgwennu amdano fo. Ie. Ond hefyd y stori yn ymhen i ydy'r un dwi'n greu, dim unrhyw stori arall. A hyd yn oed, ti'n gwybod, ar hyn o bryd dwi'n sgwennu nofel a dwi ddim yn gwylio dramau teledu. Mae bron iawn. Beth sy'n cadw fi sgwennu weithiau ydy dwi angen stori ar y go yn ymhen trwy'r adag. Felly os dwi'n rhwystro'n hun fynd at straeon bobl eraill, mae o'n neud fi fwy cyn byth i gadw'r byd mas gynna i fynd. Ie, wbath i gyffroi chdi, lle da. Ar hyn o bryd, dwi'n obsesif yma, neu jyst darllen, neu jyst syrthio mewn cariad, ma'n efo un math o sgwennu, neu un sgwennwr, neu rhywbeth. Ac ar hyn o bryd, dwi a T.H. Parry Williams yn ffrindiau penna. Dwi jyst ysgrifa T.H. Parry Williams, dwi'n jyst yn byw yn nhw. Mewn ffordd, dwi'n gwybod bod hynna'n swnio'n ymhonus, a dwi'n moch gyda fi. O gwbl. Dyna fo, fi a Sir Tom, da ni wet. So, pam bod chi'n gymaint o fet, ta? Beth sydd yn gwneud i stwff o mor? Sa neb yn deud o fel mae o'n deud o, a sa neb yn dallt fel mae o'n dallt. A fel dwi dipyn bach efo llenyddiaeth ydy, mae o fath ar broses o syrthio mewn cariad. Ti'n syrthio mewn cariad efo llais, neu efo stori, neu efo anian rhywbeth. A dwi'n meddwl mae T.H. Parry Williams yn un ofnadwy o ddefnyddiol i syrthio mewn cariad efo, achos mae gen efo'r holl stwff ma, a mae bob un yn rhoi rhywbeth hollol newydd i chdi. Chos pan dwi'n syrthio mewn cariad efo ryw awdur arbennig, dwi'n cael llon bol yn nhw ar ôl ta 4 llyfr. Ond chwarae teg, mae'n amrywiol iawn. Ac i ddechrau, ti'n deud ymhonus fanna, na ti ddangos bod gen ti Gymraeg lot gwell na fi. Nes i ddeud ponsi, ti'n deud ymhonus. Mae ti ystach sbwyd i'n dylanwadu, yes. Mae gen i fo mewn un ysgrif lle mae'n siarad, oh god, dwi'n gymaint o nerd, fi'n clywed yn hyn. Beth mae T.H. Parry Williams di sgwennu mewn ysgrif, fatha bod o'n anecdote personol i fi. Lle mae o'n siarad efo hen wraig a mae hi'n defnyddio'r gair joio. A di o'n amlwg rioed i clywed y gair joio. Mae'n rhyw fath o dweud, dwi'n mynd i ddechrau defnyddio'r gair yna fy hun. Mae'n mor sweet. Sut wedi beidio syrthio mewn cariad efo rhywun? Wow, nes i gorfod yr un ddynas mae ddi'n dweud joio. A wan, dwi'n mynd i ddweud joio. Dwi'n clywed yn hun ar un o bryd. Ac yn gwybod pa mor weird. Ond ydy hwnna... Ond ydy o hefyd, ti'n gwybod, yn naturiol o'n sgwennu'r stwff, a wedyn nath o i ryw radda allan o ffasiwn. Ac ydy o rwan fel petai o yn dod yn ôl i ffasiwn oherwydd bod yna genhedlaeth wedi mynd heibio a bod ni'n ail ddarganfod i stwff o a bod ni'n gallu gwerthfawrogi. Dwi'n meddwl bod pobl fel T.H. Parry Williams a Waldo hefyd i ryw radda
Alla bod mae trend personol unigol ni ydyn nhw, lle mae yna gyfnod yn dyfywyd lle ti wir yn mynd i ddallt a gwerthfawrogi a just clicio. Dwi'n yn siŵr os oes yna gyfnod rhywbeth i bod lle mae T.H. Parry Williams yn anffasiynol. Alla bod fi wrong, achos mond yn brofiad yn hun sgyn i. Ie, Manon, ges i gyfnod, dwi'n cofio faint oedd yn oed i, o ddarllen rhai Isabella Lende. Os O, fel ie. ti'n dweud o? House of Spirits? Ie. Ie. A nes i just darllen pob peth oedd i di sgwennu sydd ar ôl i gilydd. A dwi'n di sbio ni wedyn. A dwi'n teimlo'n gas am hynna. Anffyddlon. Dim yn gwybod, Steve Bethan. Na, mae'n siŵr bod i ddim yn gwybod. Ond, dych chi'n gwneud hynna? Fatha, llyncu rwy'n am gyfnod a wedyn na fo. Fin- Na fo dan hynna. O, Manon. Dwi'n falch na chdi ddweud hynna, nid fi. So rwy'n mynd i ateb yn gwestiwn ni, fel tas y Manon yn di. Mae Aled newydd ddisgyn o ddi ar ei gallu. Siarad yn beth o fel. Dwi'n mynd yn cofio be nes i ofyn rwan. O ia. Ti eisiau arall eiri o hwnna, Gwanas? Syrthio mewn cariad efo un awdur am gyfnod a wedyn cael llon bol ac anghofio amdanyn nhw. Dwi'n hwnna'n iawn? Dafydd, wyt ti wedi gwneud hynna efo rwy'n? Dwi'n cofio pan o'n i'n Stephen King. Dwi'n cofio ges i gyfnod o just ddarllen llwythio o'i weithio. A hyd heddiw, pan dwi'n gweld rhywbeth gyda fo'n dod allan. Mae rai fi ddweud, dwi yn meddwl, o ie. Dwi'n yn gwybod os da chi wedi darllen yr un, dim ond ar un diwethon di, The Institute. Gyda fo. A hwnna'n dda, mae rai fi ddweud. Dwi'n cael hyrddia, lle dwi'n darllen lot o'i stwff o. A wedyn, nid bod fi'n laru, ond dwi'n meddwl falle na rhywbeth efo'r genre hwnna ydi o. Ydy falle bod chdi yn darllen i stwff o, a wedyn bod chdi eisiau cyfnod o saib, a wedyn mynd yn ôl ato fo hefyd. O chwarae teg y Stephen King, mae o'n amrywio fyd, diom jyst yn un, dyn nhw'n gyd yn horror, dyn nhw'n gyd yn... Na, ond mae gen i fo steil unigryw does. Hynny yw, ti'n gallu deud na stwff Stephen King ydi o. Ti wedi darllen i lyfr o on writing Do. am sgwennu? Na ddo. O, na. Yn diwyr? Yndi. Pam Lot ti'n o deud hynna? bobl yn dweud, dwi'n mynd i ddallan o chi. Mae o... Agwedd, mae'n atgoffa fi d'agwedd di, Bethan, ysdi mae'n hollol broffesiynol am y peth. Be, Gwanas y proffesiynol? Caid y geg, Dafydd, gad i Siân gario ymlaen. Hold on. Mae'n ennill bwoli wrth o sgwennu. Sgwennu dim job arall. Wel, llnau carafans. Nothol. A mae jyst yn dod drosodd fatha rhywun anwyl yn y fod ydy. A mae'n rhoi tips sgwennu, be ddigwyddodd iddo fo, o gwersi gafodd o pan oedd o'n gweithio'r bapur newydd y belly. A yndi, allai ddweud bod hwnna yn feibl i mi. Yndi, Stephen King. Shawshank Redemption. Waw. Cos ath o allan o ffasiwn, do, bobl yn ddifrio fo fo. A mae gen fo jip ar ei ysgwydd braidd am hynny. Mae'n onest iawn yn y llyfr. Mae'n cyfadda bod gen fo jip ar ei ysgwydd. Bod o'n cael ei ystyried gan y literati fel awdur, ond helo, mae'n chwerthu'n yr holl ffordd i'r banc i ddefnyddio idiom Saesneg. O, a gyda llaw, mae gen i stori. Oh, yes. Dwi wedi cwerfod Stephen King. Dwi'n wedi dweud hyn yn barod. Do, ges i... Oce. Ffrind ysgol fi, Clywed, o Fferbon, sy'n gweithio, mae'n cyfarwyddo pethau teli. Mae di prodi boi oedd yn arfer bod yn stand-up, sef Mark Billingham, sy'n rwan yn sgwennu nofelau trosedd Saesneg, a mae o wedi gwneud i ffortiwn hefyd. Ac efo'r ffortiwn, maen nhw wedi prynu tŷ ha yn... lle oedd o? Florida, ie? Yeah. O rôl America, dwi'n cofio lle eisi. Sarasota. A ges i wahoddiad i fynd i'r tŷ yma efo hi, a... gwraig y boi oedd yn sgwennu The Wire. Hei, dwi'n cymysgu yn y cylchoedd. Beth yn dda, fama fo ni? Dwi'n gwybod. A wedyn, eisiau am dro ar y traeth o nhw rhyw ddwrnod, a mae yna foi tal efo ceg fawr yn dod i'n cwarfod ni. Yn cydio yn un o'i lyfrau i hun. Ac oedd y basio ni, dweud, hello, I mean, hello.
A mae Claire yn gofyn, si eisiau ni mynd ar ei olau i siarad o fo? Oh my god, na! Dwi'n difaru hyd heddiw. So fod i bwrth i fod, mae'n siŵr O'n i'n bwysau. mynd i ddeud, so ti'n gallu deithio fo beth i ystyr cabbage coch? Cabbage bach. O, bach. reit. Och, lot gwell. Cabbage coch. Beth bynnag. Ia, Stephen King. Pam bod o'n cariad lyfr ei hun? O'n gofyn. eisiau gofyn. Wrach bod o'n mynd ar rhywbeth am anreg i rywun? Nes i rhannu lift gyda Stephen King. A ddim sylweddoli taw Stephen King. Cos oedd o ddim yn cariad llyfr. Ie, nes i fynd lan tua 5 llawr dyfa yn yr un lift jyst fi a fe. A nath e camu allan. A fi'n sylweddoli fi hun, oh wow, Stephen King oedd hwnna. A bod dros yn cae. A mae gen fo geg fawr yn does? Ma na geg fawr. Oes. A digwydd fod, o'n i wedi bod yn gwylio teledu yn y bore, a The Big Breakfast, a fe oedd ar The Big Breakfast. So mae'n hyd yn oed waith o fi ddim yn nabod. Mae'n gwisgo'r un Ydy bobl yn dweud, si mewn lift efo Dafydd Llewelyn? Na, dyn nhw'n di goroesi. Okay. Yn y dyfodol, mi fydd bobl yn dweud, si mewn lift efo Dafydd Llewelyn? Ti'n meddwl? Dyda di. Na. Efo Manon Steffan. Mae hynny'n fwy tybod. Nôl at y pwnc, de. Fi si'n darllen nofela Daniel Owen i gyd yr un go mwyn wneud ymchwil pan o'n i'n neud i Botany Bay. Hyn ar ei difyr, ond mae rhaid mi gyfadda, mae speed readio o'n i. Achos maen nhw'n hir yn dyn. O, maen nhw'n wych hefyd, ynddi. Dyn. Dyn nhw'n wirion y hir, chwaith, nag dyn? O fi oedd ar hast. Ti'n beth sy'n rhyfedd am y math yna o obsesiwn pan ti'n darllen yr un awdur? Ti'n teimlo fatha bod gen ti rhyw fath o berthynas efo'r awdur ac yn rhyw nabod nhw, ac yn darllen i fewn i pwy ydyn nhw efo'i llyfrau, dwi'n meddwl yn dweud. Ie, allan na just fi sy'n. Wyt ti'n trio darllen nhw yn y trefn sgwennwyd nhw pan ti'n mynd trwy'r pyliau yma? Dwi yn do. Dwi'n meddwl i ryw raddau pan nes i ddarllen, achos dwi'n meddwl un o'r llyfrau sydd wedi ysbrydoli fi fwyaf di o ddawn sydd ddawns, Gareth F. A nes i ddarllen hwnna pan o'n i'n ysgol. A just teimlo, does a neb yn sgwennu fi gystal a hyn. Mae wir yn teimlo fatha pobl dwi'n nabod a wedi. A wedyn, dwi'n darllen o ddawn sydd ddawns o leia unwaith y flwyddyn byth ers yna. A wedyn chydig flynyddoedd cyn iddo fo farw. Nes i a Gareth F nath ni diwtor a gwrs ti newydd efo'n gilydd. Ac oedd o mor hyfedd achos o'n i fatha bod fi'n nabod o. Honna ddim fatha swildod bod o'n arwr i fi. Achos, wel, oedden ni fet yn barod o'n achos o'n i'n nabod i gymeriadau o. Rhyfedd yn di. Sa'n chwerthin ar mhen i am ddeud yna, dwi'n gwybod. Oes na lyfrau, ti'n gwybod beth chdi'n dweud, bod chdi'n darllen y llyfr yna unwaith y flwyddyn o leia? Ga i ofyn pam ti'n gwneud hynna? Mae honna a boi Roald Dahl. Dyna di'r ddau. A dwi'n meddwl bod o achos dydyn nhw byth yn colli unrhyw beth. A fel arfer, mae yna rhywbeth dipyn bach yn newydd amdano nhw. Mae fel... A hefyd, mae wastad amser penodol o flwyddyn hefyd. Fatha, oce, iawn, dyma amser o ddawn sydd dawns. Fatha amser clwydo y dref yna. Ti eisiau mynd yn ôl at bethau. Dwi'n meddwl... Mae fatha mynd i le neu dringo mynydd cyfarwydd. Mae dal yr un mor hardd faint bynnag gweithio ti'n mynd yna. Siân, be amdano chdi? Neu di ddarllen llyfr dro ar ôl tro? Na. Barddoniaeth gnaf. A ysdi pethau amlwg fatha Mabinogi, ond ddim, does ar un nofel dwi'n ddarllen drosodd a throsodd. Mae rai fi dweud Caradog Pritchard, un o'r solo leiad. Achos dwi'n cofio darllen honna tro cynta ar gyfer lefel A. A mwynhau hi, ond falle ddim cweit yn gwerthfawrogi
pa mor dda oedd hi. Ond falle oherwydd bod ti'n rhan o'r cwricwlwm. Ond wedyn mynd yn ôl ati, dwi'n meddwl pan ma'n i gorffen coleg, a oedd hi'n hollol wahanol i, oedd o'n brofiad hollol wahanol. A dwi wedi darllen ni am y drydydd waith, ac ffeindio rhywbeth gwahanol yn ni eto. So, honna di'r unig un sy'n ni ddeud lle mae'r cymeriadau mor fyw. A dwi ddigon hen i gofio cynhyrchiad llwyfan ohoni hefyd. A dwi jyst yn meddwl bod y cymeriadau mor wych yn nhw. A gallu di ymgolli yn y deunydd mor hawdd. Ac unwaith eto, swn i'n dweud, mae o yn sgwennu yn ei ffordd unigryw ei hun, ac am yr ardal, ac am yr cymeriadau, a maen nhw mor real. A chydig iawn, swn i'n dweud, sydd wedi cydio yna i'r un gradd a hynny. Mae'n rhyfedd, nes i fynd i ysgol yn Bethesda, a dwi'n cofio, nes i ddim neu lefel A Cymraeg, ond nes i ddarllen un o Sololiad, chydig blynyddoedd ar ôl gadael yr ysgol, a teimlo dwi'n nabod fanna. Hyd yn oed bod yna gymaint o flynyddoedd di mynd heibio, oedd o just dal yn teimlo fel besta i fi. Mae'n anhygoel bod o di gallu gwneud hynna, de. Dwi'n cofio gwneud holiadur pan o'n i'n hyrwyddo llenyddiaeth yng Ngwynedd, a gofyn i, llwyth o wahanol bobl enwog a celebs o beth. Be oedd ei hoff nofel Gymraeg nhw? A honna oedd hi. Ond o'n i methu peidio meddwl, oedd hynny oherwydd bod nhw wedi gyd i astudio hi'n ysgol. Ac ydy'r ffaith bod nhw wedi astudio hi'n fanwl ydy helpu i sodro hi'n i penna nhw. Neu ydy o jyst oherwydd bod hi'n nofel wych? Neu bod o'n atab cwl. O hynny. Ond dwi'n gwybod, yr unig beth allai ddeud ydy, ges i lot fwy o fwynhad o'i darllen ni ar ôl gadael ysgol. A falle bod chdi'n iawn yn yr ystyr, falle na dyna pa bryd gafodd yr sylfaen i osod, ond swn i'n deud na bod fi wedi mwynhau hi lot mwy pan nes i ddarllen i'n ddiweddarach. Ydy hynna ddim yn wir bob llyfr mae rhywun yn darllen yr ysgol? Bod ti'n darllen... Wel, na, dweud gwir. Tyd, nes i wneud tygau Cymraeg a wneud Cysgod y Cryman a mwynhau hi, ond wedyn dwi wedi mynd yn ôl yn eitha diweddar. A fel oeddech chdi'n dweud, Dafydd, mae jyst yn teimlo fel nofel hollol wahanol i beth dwi'n gofio. Dwi just, mae hyd yn oed y digwyddiadau bron, y plot, a mae holl anian y peth yn teimlo'n wahanol iawn rwan. Ond efo'r llyfrau dwi wedi caru astudio, dwi'n caru nhw mwy unwaith dwi ddim yn gorau wneud nodiadau bach yn y margins. Rhywbeth sy'n newydd yn haro fi, pan ti'n sgwennu llyfr, hanner y job di ond e. Mae'r hanner arall yn wylo'r darllenydd, a wedyn yn dibynnu pa gyfnod yn dy fywyd ti'n mynd drwyddo fo, faint yd oed i be bynnag, be ti wedi ddysgu tro dwythau ti darllen y llyfr. Ond i dwi ti'n berson gwahanol yn darllen y llyfr? Ie, mae gen i rei llyfrau, mae gen i ofn mynd yn ôl atyn nhw. Oherwydd bod fi'n meddwl, ti'n mynd Siân 5-20 neu beth bynnag, nath wirioneddol fwynhau hwnna. Rwy'n ti weld o'n drist, ysdi, neu'n sili y ben hyn. Ond mae hynny i ryw raddau rhyw fath o cerddoriaeth ydy. Nid i'w rando ar gerddoriaeth. Falle pan oedd chdi yn fengach y ti wedi prynu bob fersiwn ohoni. CD, vinyl a bob dim. A wedyn ti'n ail rando yno fo rhyw gwbl blynyddoedd yn diweddarach a ti'n meddwl, felly pam nes i brynu o gwbl? Ie, ti'n colli'r angerdd, dweud. Mae'n biti achos ti'n colli'r teimlad, ydyn, dweud. Chi be, dwi byth yn darllen nofel ddwywaith, achos mae yna gymaint o lyfrau dwi eisiau darllen, a mae 60 ar y gorwel, dwi eisiau darllen nhw cyn i mi adael y byd ma. Ond dwi'n ail ddarllen nhw pan mor raid i mi, a dwi wedi dewis Gabriela John Roberts fel nofel osod i griw o ddysgwyr ofnadwy o dda, a gwrs dwi'n neud yn Nant Gwrtheyrn.
fel arfer, dwi'n dewis nofel hawdd. Fatha, nathon ni llyfr glas Nebo llynedd, neu flwyddyn gynt. Ti'n cofio, oedd ti yna yn siarad efo ni, cyn i ti fynd i gael dy wobr, os dwi'n cofio'n iawn, Manon. Ond dwi wedi gosod Gabriela tro yma, achos dwi'n cofio i mwynhau hi'n ofnadwy pan ddoth i allan. A mae'n nofel mor anarferol, mor anif. Dych chi wedi darllen ni, Gabriela? Do, mae'n gret. Gath hi'n hanner igon o sylw. Dim hanner digon o sylw, felly dwi'n darllen ni eto wan. Yes, gob. Mae'n well feith yr ail dro, bo fi'n gwybod beth yw'r twist. Nawn ni'n deud beth yw'r twist, ac ond bod yna bobl fanna ddim wedi darllen ni. Ond, sgob, dwi'n mwynhau, de. Felly falle dylwn ni darllen rhai nofela eto. Dwi wedi darllen o Tyn y Gorchydd fwy nag unwaith, a wedi darllen y cyfieithiad o Jones, a mae honno yn amlwg yn un sy'n hollol wahanol pan ti'n darllen i'r eildro, de. Cos ti'n gwybod, dwyt? Hei, Mari Elen di danfon cwestiwn yma i fewn. A chwarae teg, mae di dweud bod hi wrth i fodd efo'r podlediad. Cwestiwn bach hwyl. Be sy'n gorau gyda chi? A. Rhywun yn rhoi cynllun nofel manwl i chi sgwennu. Ta. B. Rhywun yn rhoi cymeriadau i chi ddefnyddio yn eich nofel nesaf. Dafydd? Beth ti'n meddwl? B. Mynd am y cymeriadau. Ia. Be os... be fysa'r cymeriad? Os ni'n creu cymeriad, sa chdi'n wir yn casau sgwennu, be fysa'r un? Be fysa'r beth mwyaf challenging i chdi? Ond, ti'n gweld, i fynd yn ôl at, dwi'n digwydd bod yn hoffi sgwennu cymeriadau dwi ddim yn hoffi. Achos dwi'n meddwl bod hwnna yn fwy o her. Ac falle mae sgwennu ar gyfer cymeriadau dwi falle'n gallu unieithu efo nhw neu yn ei hoffi nhw. Dwi'n ffeindio hwnna'n gallu mynd yn syrffedus ar ôl ychydig. Felly mae sgwennu am gymeriad dwi ddim yn o reidrwydd yn cytuno o ran ei daliadau neu o ran natur i personoliaeth nhw. Felly i fi mae hwnna'n golygu bod fi'n gorau gweithio'n galetach ar y cymeriadau yna. A mae hwnna'n gwneud o'r broses yn fwy plyserus. Ond, beth sy'n ni'n deitha chdi, dwi eisiau chdi sgwennu nofel efo prif gymeriad sydd yn berson efo bywyd sefydlog. Mae o'n hapus yn ei waith, mae'n hapus yn ei berthynas. Mae'n jyst yn berson bodlon iawn sydd yn delio'n dda iawn efo unrhyw beth sy'n digwydd efo fo. So gynnau'n bach o broblem wedyn. Does am lot o ddrama fan yna, agos. Saiti sydd yn tŵti angen. Os ydy, dwi'n cofio rhywun yn gofio o blaen ynglyn â Sebon a'r drama dyledu a falle yn dweud pan bod y rhan fwyaf os nad yr holl gymeriadau yn bobl anifeirus neu sydd yn anhapus i byd. A dwi'n cofio gofyn nhw, wel, fysdach chi isio dilyn hyn a helynt rhywun sydd yn fodlon i byd a bod gen nhw ddim unrhyw fath o broblemau. Mi fysa fo yn sain drama eitha diflas o deud y lle bysa. Bysa. Pwy amdana chdi, Siân? Os, so well gynnau gael y cymeriadau. Dwi'n meddwl swn i'n gallu gweithio blot. Os ti'n deud bod chdi cael plot sy'n deud bod cymeriad Maggie mae'n gadael babi ar stesion yn tua hanner y nofel. Swn i wedi gallu creu Maggie fysa byth yn gwneud neu fysa'n taflu babi dan y tren ebyn hynny, dyswn. Felly, swn i tynnu'n nghymeriadau yn ôl at y plot, swn i'n gorau sticio'r plot. Ie. Be amdana chdi fe hyn? Wel, hold on, mae'n y stori dwi'n arall. mynd yma sydd, achos cymeriadau, sgen i'n problem o cymeriadau, dwi'n gallu creu cymeriadau, dim problem yn fy marn i. Be sy'n oed y cur pen i mi ydy y cynllun. Wedyn, tasa rhywun yn rhoi cynllun nofel manwl da i mi, swn i fatha hwch mewn siocled. Ond wedyn, nes i feddwl dyna oedd y drefn efo pobol y cwm ystalwm, lle o bobl eraill yn gweithio allan y cynllun, ac oedd ti'n gorfod llenwi'r sgwennu'r stwffin. Ac oedd hynny, o'n i'm eisiau gwneud hynna, de. Felly, ydy nofel ac ydy sgwennu cyfres deledu wahanol fel e? Dwi'n yn gwybod. Mae'n eisiau bod o'n dibynnu ar
pobol o com neu unrhyw drama neu sebon neu be bynnag. Mae'n dibynnu ar y cymeriadau, dy berthynas di efo nhw fel awdur, achos mae sgwennu cymeriad difyr wastad yn bleser yndi. Os wyt ti di creu nhw neu ddim. Ac i fi, dyna ydy'r peth efo sgwennu sebon ydy, mae gennym ni gwestiwn yn dod i fyny, mae'n dipyn, na i ddarllen o. Ond swn i hefyd yn dadlan da, bod mae'r gallu sgwennu, mae yna ambell i berson, dwi'n meddwl, sydd yn gret am sgwennu stori a sgwennu arc stori, ond dyn nhw ddim yn dda iawn am sgwennu deialog. A mae gen ti rei bobl sydd yn gret am sgwennu deialog, mae gen nhw glist i sgwennu deialog, ond dyn nhw ddim cyn gryfed falle ar gyfer sgwennu stori, sydd wedyn yn codi'r cwestiwn, wyt ti'n gallu dysgu rhywun i sgwennu deialog, neu wyt ti'n gallu dysgu rhywun i ddeud stori, ydy o'n rhan o hwnna chdi. Mae'r un deialog yn ddiddorol iawn i fi, achos dwi'n meddwl bod pawb yn meddwl bod o'n hawdd i sgwennu deialog sy'n naturiolaeth, sy'n swnio'n... Ond dyna di'r grefft, mae ar ei fatha, i fi, mae ar ei fatha bob dim dyri, pam ti'n gwylio pêl-droed ar y bocs, neu pam ti'n gwylio rhywun yn chwarae snwcer neu rhywbeth felly, mae'n gwneud iddo fo ymddangos mor rhwydd, ond beth ti ddim yn weld ydy rhywun sydd yn ymarfer bedair 5 awr bob dydd mwyn gwneud i'r broses yna edrych mor rhwydd. A mae'r un peth yn wir o'n safbwynt i o ran deialog. Ddylia deialog byth fod yn iaith bob dydd, ond mi ddylia fo swnio fel iaith bob dydd, ond ddylia fo byth fod yn iaith y bysa ti yn glywed, allith o swnio fel bod o'n iaith ti'n glywed bob dydd, ond ddylia fo byth fod yn iaith wyt ti yn ei glywed bob dydd. So beth ydy dy farn di am dramau verbatim? Ia, wel, mae gynna i yn bach o jip ar yn ysgwydd ynglyn â hynny, achos dwi weithiau ddim yn siŵr os mae dramau go iawn ydy hynny. Fatha bod nhw wedi tacluso'r iaith, a falle dim bach. Ie. Just achos bod ni ar y fwn gyma, dwi'n mynd i darllen y cwestiwn yma. Gawson ni gyn Siw Hughes, a dwi'n fangirlio dipyn bach yn darllen y stori yma, achos mae Siw Hughes yn amazing. Sut ydych chi'n mynd ati i greu cymeriad unigryw credadwy crwn amlheunog? Mewn rhyddiaeth mae'r fantais o allu mynegu'r meddyliau ar is ymwybod. Mewn drama gelfydd, rhaid tyrchu tu hwnt i'r ddeialog i ddod o hyd iddyn nhw, ac yna ei mynegu heb eiriau, joban actio. Fel actores, dyma'r broses fwyaf difyr i mi, y twyrchu tu hwnt i'r hyn sydd ar y dudalen. Mae gor fwydo bwyd llwy yn ddiflastod. Amen. I fi, mae hwnna'n plethu fewn i'r cwestiwn gynt am yr cymeriadau versus cynllun. Swn i wastad yn dewis cynllun, gweithio cynllun rhywun arall, a bo fi'n, a mae rheolaeth dwi'n cael ydy'r cymeriadau. Ond fel mae Siw yn dweud, mae'n grefft gwahanol iawn sgwennu drama neu drama deledu, dydi? Ydy, ond swn i'n deud hefyd, faint o'ch nofela chi sydd yn ymwneud hefo deialog, a faint ohono fo ydych chi yn gwarafu'n gorau sgwennu deialog yn eich nofela. Achos bersonol, mae'n well gyda i sgwennu deialog na sgwennu rhyddiaeth. A dwi'n gwybod falle bod fi'n gwahaniaethu rhwng chi'ch tair yn y cyd-destun yna. Wel, ddoi mewn fan hyn, achos mi nath Mariemlyn fy ongolygu ddi ar Merch y Gwyllt, ddeithau bod gennau andros o chunk oedd efo gormod o ddeialog. Ac os gen ti ormod o ddeialog mewn nofel, mae'n mynd yn fwrn. Ti eisiau amrywio'r narratif a'r deialog mwy. Felly, oedd hi'n iawn, nes i ddarllen dros fo, ac oedd hi'n berffaith iawn, a nes i newid chunks mawr o hwnna i fewn i narratif. Oedd o'n anodd, de? Achos mewn deialog oedd o'n digwydd yn ymhen i. Ac o'n i'n di sylweddoli mod i di wneud o.
Ond dwi'n yn gwybod os oes gymaint o hynna wahaniaeth rhwng rhyddiaeth a drama, achos dwi'n trio beth bynnag pan dwi'n sgwennu rhyddiaeth, peidio sgwennu gormod, peidio rhoi y bwyd llwy, achos dwi'n fan gylio wan, mae'r erid Hopwood. Yn y darn rhwng gwyn a du mae egin pob dychmygu. Dyna pam dwi'n licio mynd nôl at rhywbeth a tynnu peth allan. A chwynnu'r gormod. Fel bod y darllenydd yn gorfod gweithio chydig bach mwy. A wedyn, ydych chi'n mwynhau o fwyd, ydych? A Ie, rhywbeth ond y ti'n gorfod mynd. y gwahaniaeth efo hwnna ydi ma' chdi sy efo rheolaeth. Os ti'n sgwennu fo mewn nofel ac yn penderfynu dal hyn yn ôl, ti efo rheolaeth efo faint yn union mae'r darllenydd yn gael. Ond os wyt ti'n sgwennu drama neu drama deledu, mae gen ti'r cyfarwyddydd, mae gen ti'r actio, mae gen ti'r holl bobl ma'n bwydo fewn i'r broses. A alla bod nhw'n rhoi dipyn bach gormod yn y pethau yna. Alla bod yna look sydd yn ormod. Neu rhyw ochenait sydd yn neu rhywbeth. Felly ti'n gorfod ymddiried mewn lot fawr iawn o bobl eraill i ffeindio'r canildeb yna mewn bethau dramau, dramau teledu. Ond ti'n ymddiried yn dod o'r llennydd mewn nofel dwyt? Ysdi, dydy'r actorion a cyfarwyddwr a bob peth mond yn gwneud yn fwy eithafol, dwi'n deud, be mae darllenydd yn neud. Ond wrach bod y darllenydd di weld o'n wrong. un le Neu wahanol i chdi. darllenydd o de. Ia. A mae drama deledu yn enwedig yn lot, dydi. Lot o Chinese whispers. Ond dwi'n meddwl na dyna lle pan mae gen ti sgwennu cry ar drama dyledu, yna o leia ti'n gwybod beth yw'r cyfeiriad cyffredinol, ond fe all bobl ychwanegu mewn iddo fo. Achos swn i'n dadla hyd yn oed hefo cyfarwyddwyr a actorion a falle, maen nhw'n rhoi dehongliad eu hunan ar y deunydd, hyd yn oed os ydyn nhw wedi cael sgwrs efo'r awdur, a mae'r awdur yn dweud dyma di'n weledigaeth i, neu dyma be o'n i'n fwriadu efo'r cymeriad yma. Ond beth sydd yn dda am drama dyledu ydy, wedyn mae'r cyfarwyddwr yn dod ar on bod, a wedyn maen nhw wedyn yn cynnig i dehongliad eu hunan. A wedyn mae'r actor yn dod i mewn ac yn cynnig i dehongliad eu hunan. Felly, swn i'n dadla bod o'n cyfoethogi'r deunydd. Os ydy'r sgwennu mor dda, be wyt ti'n neud ydy gosod y sylfaen cadarn mwyn caniatáu iddyn nhw ychwanegu a rhoi lliw arno fo. Ie, mae'n eitha diddorol i fi, achos yn sgwennu nofela dwi fel arfer, ond dwi'n hefyd yn eitha diweddar yn sgwennu chydig bach o pobl o cwm ac yn stori efo round a round a teimlo fatha bod fi yn gwybod dim byd de. Yn teimlo fel, wow, o'n i wir ddim wedi sylweddoli pa mor anodd ydy hyn. Ond hefyd, os ti'n nabod mae'n just i fi wastad bob dim sgwennu yn dod yn ôl at cymeriadau, so os ti'n nabod y cymeriadau, deud pobl o cwm, deud bod na olygfa efo Cassi, a dwi'n cael sgwennu Sŵr Rodrig. Mae just, mae'n deimlad mor braf cael sgwennu hi, achos dwi'n nabod hi mor dda ers mor hir. Dwi'n gwybod sut mae'n siarad. Ti'n gwybod, a mae yna bobl, mae just yn gymaint o grefft gyn bob un person sy'n gweithio ar raglen fel yna. Mae'n goblin o beth, da. Ond hefyd, beth sy'n ni'n ddadla ydy, ti'n gallu clywed y cymeriad yna oherwydd bod yr actores yna dan sylw wedi rhaid i stamp ei hun. Mae'r un peth wir hefo Sue Hughes a Kath. Mae Kath yn rhan o chwedloniaeth, darlledu Cymraeg yn dri. Ond mae'n wir, i fi, mae'n wir amdano nhw i gyd. Ti'n unrhyw gymeriad ar pobl o cwm. Dwi'n rili swnio fatha bod fi'n uber fan, ond dwi yn fan o bobl cwm, ond mae unrhyw gymeriad, ti'n suddo fewn i'r olygfa yna i'w meddylia nhw mewn ffordd tebyg i fel sa'ch di'n neud pan ti'n sgwennu nofel, achos bod bob un cymeriad yn authentic. Felly mae gwahanol blesera
o sgwennu wahanol gymeriadau? Wyt ti wedi cael cymeriad newydd? Do, Pan dwi wyt ti 'di bod wedi. yn sgwennu? Dwi wedi checio. Ti'n checio di hwn yn gog neu'n hwnt? Diddorol de, achos dwi'm yn gwylio pobol y cwm. A tas o'n i'n sgwennu pobol y cwm, so rhaid mi wylio llwyth o gyfresu mwyn dal fyny. Wedyn, swn i ddau ddim, swn i ddau ddim beth bynnag na swn Dafydd yn dyna fo. O na, ond nes i'n deud hynna Gwanas, nes i ddim deud hynna Gwanas. Dyna nes i o'r o wneud, a dyna pan fys i myno'n hir dwi'n ama. Na, mae gen nhw Gwanas, mae gen nhw bolisi o groesawu'r henoed fel rhan o'r tîm awduron. Dyna pam dwi yna. Ond na, ond ti'n gwybod, yn y bôn, mae cymeriadau, o ran cymeriadau sebon a falle, ti'n gweld nhw bob dydd yn dweud. Ti'n gwylio'r gyfres, ti'n gweld nhw. Felly maen nhw'n dod yn rhan o dy fywyd i. A dwi'n meddwl na dyna beth sydd yn gwneud cyfresu'r i fath a pobl cwm a cyfresu sebon tebyg ydy. Maen nhw'n dod yn rhan o dy fywyd i fel bod nhw'n gymeriadau o gig y gwaed. Ond dyna beth i bwrpas, swn i'n deud, dyna di pwrpas nofelau hefyd ynde, achos da chi i ryw radda yn cael cynfas gwag a da chi'n gallu creu'r cymeriadau yma o'r newydd. Mae hyn newydd atgoffa fi, mi ddigwyddodd i fi ryw dro efo nofel sgôr, pan oedd 15 ar S4C, gatha rwy'n gwych y syniad o greu cystadleuaeth. Ond fi oedd yr awdur, ac oedd criwia o ffrindiau o ysgolion yn cael rhoi syniadau am nofelau i mewn, a'r wobr oedd, sgwennu'r nofel efo fi. A Gwobr oedd hynna? fi eisiau am flwyddyn, dwi'n cofio... Sorry? Gwobr oedd hynna? Gwobr oedd hynna, ia. Yr ail. Oedden nhw wrth i bodda, rhaid mi ddweud. A mi nathon ni greu stori, reit da, ond beth yn ddifur, nes i roed y cymeriadau iddyn nhw. Nhw oedd yn deithdau pa gymeriadau oedd yn mynd i fod yn y nofel yma. A wedyn, iesgo ges i rei gret, o'na hogan ar enw Siân oedd yn hir ac yn dal, ond i henw go iawn i oedd Chantel, yn y Ffrangeg. Y chantelle, Chantel. Ond mae Chantel yn enw mor ponsi o'n diwe. Ond mae gair ponsi gyda fyny to. God. Ond mae hwnna'n y nofel. A un o'r plant ar i ddeud hynna. A gair nhw ddeud, a framboise di enw i brawd hi. Framboise di mafon cochion o Ffrangeg. Mae Dafydd yn edrych yn tawaith. A wedyn, oedden nhw eisiau swat ar enw Ashley Philpott, also known as Ashley Pisspot. Swn i'n di gallu gwneud pethau fel un yn hun. Oedd o'n ffantastig cael i syniadau nhw, achos nofel ar gyfer yr oed yna oedd hi. Oedden nhw eisiau bwli, a Lara oedd honno de, ac oedd gen i ddwy ffrind, ti'n bod yr hein sy'n yn y cefndir. Oedd heini yn dene, efo gwallt melyn oedd bron o wyn, a Lara o'r cotton buds, oedden nhw... Felly dwi yn argymell, ges i gymaint o hwyl yn sgwennu efo nhw, a mi nathon nhw fiwiogi'n sgwennu fi a'n syniadau fi, ac oedden nhw mor onest yn dweud, os o'n i'n sgwennu rhyw ddialog rhywbeth, neu rhyw ddarn, na, mae hwnna'n boring, oce, o'n i'n gorau wneud eto. A nes i fwynhau y broses yna yn ofnadwy. Os o'n i'n licio wneud eto, tas ar rwy'n yn ynhalu fi. Da ni cael iwsio hwn fatha job centre. O, fysa chi licio gwneud hynna? Allu ddechmygu ni'n gweithio efo Gwanas. So Gwanas jyst yn deitha ni, na, dwi'n licio hwnna, Ond mae gennau stori. Meddwl, sa ni'n sgwennu beth efo'n gilydd. Fan o'n adwy, fysa? Sa ni'n sgwennu beth efo'n gilydd. Sa ni'n trio meddwl am syniad y pedwar ohona ni. A wedyn sa Gwanas yn gallu deud... Sa yn gilydd. Asu. A sa ni'n golygu ag yn dorio i gyd. Mae hwnna'n syniad i gwir. Fysa 4 yn gallu sgwennu nofel. Dyna ddiddorol. Alla bod yn bwysicach bod ni'n aros yn ffrindiau. Dwi'n meddwl bod o. Wel, dyna ni. Diolch i chi am wrando ar bennod arall o Colli'r Plot. Da ni'n gobeithio bod chi wedi mwynhau gymaint â ni. Ac os gennych chi gwestiynau, mae croeso i chi gofyn nhw dros Twitter, Facebook neu Instagram.
Diolch i'r Cyngor Llyfrau am wneud y podcast yma'n bosib yn helpu ni golli'r plot. Gallwch chi danysgrifio i glywed mwy o benodau lle bynnag ydych chi'n gwrando ar bodlediadau. Chwiliwch am Colli'r Plot. Mae yna groeso i chi adael adolygiad i'n helpu ni. Cofiwch rannu'n podlediad bach ni efo'ch ffrindiau a'ch teulu. Mae'r gerddoriaeth ar gyfer y podlediad gan band o'r enw Bandicoot a'r trac ydi o nefoedd. Os da chi eisiau ffeindio mwy o bodlediadau Cymraeg, ewch i ypod.cymru.